Adfer Afonydd yw nod prosiect Pedair Afon LIFE. Mae'n brosiect eang ac uchelgeision. Y nod yw gwella cyflwr Pedair Afon yng Nghymru, sef Afon Teifi, Afon Cleddau, Afon Tywi ac Afon Wisg. Mae ffermio cynaliadwy yn hanfodol ar gyfer adfywio'r afonydd hyn. Gallwch gymryd camau i helpu ein hafonydd. Mae 5 elfen ffermio cynaliadwy. Y gyntaf yw amharu llai ar y pridd, gan fod amharu yn gallu rhyddhau carbon a nitrogen o'r pridd. Yr ail yw sicrhau'r amrywiaeth fwyaf o gynydau. Gallai hyn olygu creu gwahanol ddyfnderoedd gwreiddiau, mwy o gynnyrch, bach i nitrogen a gallu goddef tywydd. Y trydydd pwynt yw gorchuddio'r pridd ag arfwisg o blanhigion. Mae hyn yn amddiffyn y pridd rhag glaw trom a haul poeth. Mae'n helpu i gadw lleithder a hyrwyddo gweithgaredd biolegol hefyd. Y pedwerydd ateb yw cynnal gwreiddiau byw gydol y flwyddyn. Mae'r creaduriaid sy'n byw yn ein pridd yn ffynnu ar amrywiaeth o gynydau gwahanol. Ac yn olaf, trwy ddod â da byw yn ôl i'r tir, byddwch yn sbardino bioleg y pridd. Trwy adael i'r tir orffwys am ychydig fisoedd, rydych yn caniatáu iddo adfer, ac mae anifeiliaid yn cynyddu cylch droi maethynnu'n fawr iawn. Gall yr ardaloedd hyn o dir leihau yr ydiad pridd yn fawr iawn ac atan maethynau rhag llifo ein hafonydd. Gall plannu grychoedd a choed ar lannau'r afon sefydlogi cloddiau a lleihau yr ydiad pridd. Mae hefyd yn gwella ymdreiddiad dŵr ac yn darparu mannau cysgodi a chysgod ar gyfer stoc yn ogystal â chysgodi ac oeri'r dŵr ar gyfer pysgod a bywyd gwyllt sy'n byw yn yr afonydd. Mae codi ffensys i greu parthau clustogi ar lannau'n hafonydd yn ffordd wych o gyfeirio da byw at llwybrau mynediad cywir a'r mannau cywir i groesi'n hafonydd. Bydd hyn yn lleihau yr ydiad pridd ac yr ydiad glannau ein hafonydd. Mae rhedeg y ysbryd yn dull, rheoli pridd a ddefnyddir yn gyffredin gan ffermwyr i leihau cywasgu pridd a chynhyrchu gymaint o gnadau a phosib. Ond mae'n defnyddiol hefyd wrth rheoli plotiau bwyd o ansawdd ar gyfer bywyd gwyllt. Mae'r dull hwn yn lacio neu chwalu pridd gan ganiatau iddo ddal mwy o ddŵr a helpu leihau'r risg o llyfogydd i lawr yr afon. Mae yna ffantais ychwanegol hefyd, sef gwella iechyd y pridd gan gynhyddu cynhyrchiant y ca. Mae gwybod lefelau P, K a pH eich pridd yn gallu gwella iechyd y pridd a chynhyrchiant y tir. Gall leihau colled maethynau hefyd, a gall ychwanegu calch wella strwythur y pridd. Mae cael gorchu'r pridd parhaol trwy hau dan gynydau fel meis, neu ddrilio cnydau'n syth i'r sofl yn cadw lleithder yn y pridd a gwellai strwythur. Bydd hyn hefyd yn helpu i leihau unrhyw golledion o faethynau. Mae dargyfeirio dŵr glân i ffwrdd oddi wrth unrhyw halogiad posibl gan fiarthau fferm a maethynau a gwaddodion yn bwysig ac yn lleihau'r tebygolrwydd o erydu biarth a fferm hefyd. Pan fydd dŵr glaw glân o'r cafnau'n cael ei ddal a'i storio, gellir ei ddefnyddio fel ffynhonnell dŵr yfed i anifeiliaid gan wella cadernid busnes y fferm. Os ydych chi'n meddwl sut allwch chi wneud y newidiadau hyn ar eich fferm chi, gall prosiect Pedair Afon LIFE helpu. Mae'r prosiect yn gallu ariannu rhai mathau o waith cyfalaf fel ffensio, gwteri a chyflenwad dŵr amgen i dda byw. Felly os yw eich fferm chi neu dir yn nalgylch yr afonydd, Teifi, Tywi, Cleddau ac Wisg, cysylltwch â ni. Byddem wrth ein bodd yn clywed gennych. Yna gallwn drefnu ymweliad fferm i drafod eich opsiynau. Os hoffech ddysgu mwy, cysylltwch â phrosiect Pedair Afon LIFE drwy e-bost.